praegult on siis see, et meie jalaväepataljon on teist päeva viivituslahingus ja siis meie vastased ründavad meid ja meie täidame siis käestud ülesannet, viivitame neid ettevalmistatud positsioonidelt. Eesmärk on siis vastast hävitada ja kurnata ja täita ajaline nõue, et vastane ei ületaks teatud ajaga siis etantud jooni, mida ta ei tohi ületada. See on kolmas lahingupäev nendega ja esimesel kahel lahingupäeval me oleme hästi saanud hakkama. Et suuri tagasilööki ei ole olnud ja meie lahinguplaanid on töötanud ja meil ei ole väga suuri kaotusi olnud ja me oleme enda ajalised nõuded, mis meil on pantud täitnud ka. Et eelmisel nädalal, kui oli kokkuharjutusfaas, siis see tegevusala oli rohkem metsas ja kruusateede ääres. Praegu on kolitud asfaltteede äärde ja küladesse. Et kas see on plaanipärane, et nii teha või kujunes see välja lihtsalt? No kui oli see lahingulaager, et siis selle tegelikult planeerisin mina ja selles suhtes, et see lahingulaagri aegne ala ei olnud nagu päris kinnine maastik, aga et mida vähem suurest liiklusest elumajades, et seda lihtsam on meil oma neid eesmärke saavutada ja oma harjutusi läbi viia. Et siis antud momentil oli hea, et me olime eemal, saime oma asjad kokku harjutada ja nüüd teises küljest nüüd on jälle hea see, et me ei tee neid asju kuskil sügaval metsa sees, vaid me teemegi neid asju, kus nagu reaalses olukorras tuleb neid teha. Ja missugune on siis ajateenijate ettevalmistus, kes siia kevatormil on tulnud? Kui hästi või halvasti nad hakkama saavad oma ülesande täitmisega? Mitte mingisugused etteheited, et neil ei ole, et kõik on väga hästi. Ainukene probleem on võibolla see, et meil on ettevalmistusteks väga vähe aega. Ja kui meil oleks natuke rohkem ettevalmistustest aega, siis nagu see meie tegevused ja lõptulem oleks nagu parem ka. Aga praegu siis on hirmus tamp on taga meil ja peab meeldima. See tähendab, et siis peaks kevattormi peaks olema pikem. Ei, seda mitte. Lihtsalt see, et ettevalmistus osa võiks olla natukene pikem, aga see on minu arvamus.